te whaatalo whātu lau whaafonga le nei tae au malo le soifua manuia, alo mai o tala o le aso lulu. Tolo a whea isi awa noa mō ngā luenga whaavaitaimi wa whailoa mai le malo o le atue au mai. O se si tanga tele lea le tala whaasolopito o ngā luenga whaavaitaimi, mana sa wai manisi o suinga o le aanga vaai nei tangata ngā lulue. O i lātou nei mai atunu upa Pasifika o lo mawhaiona malanga mai mō ngā luenga, ma mawhaiona no nofo i New Zealand, i le o atu i le fitu māsina. A o lea fwoi wa saule tala fia o le aanga vaa i lātou nei i aso mai, po o sick leave. A o fia i lātou no upa Pasifika le e au fia i ma Samoa i lea wha upoponga. O se wha iunga wa sawai a o le manuia reporti ma wa mai e whaapea, e le o le lei fale o wha amautu wai tangata whai ngā luenga i inei, a toa ma le leo na vaai. I tala le staff, e ei tangata whai ngā luenga o lo o totongi, e le silia ma le se lautala i le vai aso, a ngā i whale whasi manu i North Island, ai o lo ono nofo whaatasi ei manisi i le campground a le haonga. I Marlborough, wa ei tangata piki wa mamai ona o le malulu o potu, ai o lo o totongi le se lau limas fulutala i le vai aso. Wa sa wai matala ma le pale mia Jacinda Ardern, o le anga i le malo e wha le leia le polo kalame o lo au mai ei tangata ngā lulu e wha vaitaimi. O le awhau tangata New Zealand na whesilingi o lo mana na o pea e no nofo i lalo o whaululunga a le ai ngā tupu. O le tu malo e ro tamaita i tupu Queen Elizabeth le lua i le aso iwa o le masina le nei. Na toe la ngā maiai ma le whesili pe le watatau ea o na whaia se a o le malo o fōua New Zealand. Peita i whai unga le One News Canter Public Poll, ma wai o le 5% e le mana na o ese New Zealand ma pūlenga wha malu a le ai ngā tupu. Ma o lea whae unga wa si itia mai pasene na wha mawina i le masina o November. Mai le taitai le National, Christopher Luxon, wha perta mai tai pāle mia Jacinda Ardern, o se mata upo e lo ave i eise wha mua a o loma le whainga pālo ta tele le tausanga fau. Ai le pātia Maori, o se mata upo lo lango malo se nisi leo ese wha malunga le ai ngā tupu peita ai, o lo popo e ono sui ai a tatau no o sia i lalo whea ngainga, ma Peritania. E iei wha maunga sā le tatau ona tāpā fua e nisi o whale o lo wha asala lawina whale no fototongi po o rental property agencies. O so enganea Consumer New Zealand na whaia maa ua mawai e iei wha maunga na soli tū la fono. Lona wha atalo sanga ina mai tangata na wha atalo sanga mo whale. Matango le tau sanga na wha afso o ta iei le tolus fululua property agencies i Aukilani, Wellington, Palmerston North, Nelson ma Dunedin, ma a o le iei leo te lengo le usita i o le Privacy Act, e iei nisi o whesili sā le te tauona whaia fua. O nisi o tangata na whesilingia wa whaalia ua o lava i e ka le sia. O se enga fo e wailo aile to a tele sā le mana na o e whaeloa bank statements i taimi o lo ilo ai talo sanga, peita ai, ona o le mana na o tele i whale na mafu ai. Talo sanga i le Renters United, wa tatau neo na tu ufa mtalanga i o lo o whaia e pūlenga i tangata su e whale. A le ai ni wha ngai au mai, e le maua se awa noa i le whale. I nisi o landlords na moli mau i le nei reporti, o le suinga o tū la whono fōua mafu ai le tele o isi wha maunga tā pā mō le mauti noa, e le lei o na totongi whale. Wa wha atu mai e le Union le Council of Trade Unions le manatu, o le whaia na o le wha aso whai ngā luenga, wha ape ai le matanga luenga o tā ua le Ministry of Green Works. O se vaenga leo le fuafuanga le uni wa tā ua le Building a Better Future mō tangata whai ngā luenga, wha ape pisinisi i totono New Zealand. O le matanga luenga o le atau lai le polo keti tau whale, suinga o le tau, wha ape ngā luenga. Ai i aso whai ngā luenga, wa toe au mai i lunga le manuia o lea suinga fo e peo na whai ai i Peritania. Mai pisinisi na soeina, wailo ai le telo i tū le lei walia e mai talu o na trial le suinga o le suia mai i le na o le wha aso whai ngā luenga. Tala moli, ua toe tu i lalo tusi tu singa fiso ta i male sui momo e ia Wayne Brown o na ua soli ai tū la fono o whai ngā palota. O tusi tu singa nei na sala la wailunga le WeChat i le ngana saina. Ai olo o wha alawi lo ai le ingoa Wayne Brown lea olo o momo e mole tofi pule nuu au kilani. Ina ua longo tala le ofisa na fiso ta i ailoa se tasi o sui i le vai aso talu wai le sui momoe ma wha ailoa i ai ua soli tū la fono o whai ngā palota. O le account na wha o ngai whai ai nei wha asala launga
o le Wayne Brown elections. Reportia le tio New Zealand e le eisa sila fio le sui tau vai lea account WeChat mana tā ua o ni whaasalalau ngana whaia e se tasi e lango ina ia. Ai mai le sui o lo to alua ma Brown e Vessel Collins na ia tā ua lo na whaanoa noa i le nei tala. Whai o tuai tala Fola Radio Samoa mo le nei tai au, manuia le nei aso.